Banɛ ŋi̱i̱c kɛ kuën do̱p riɛni. Kuën do̱p riɛni. Ti̱ti̱ kɛ do̱p riɛni. Cɔalkɛ kɛ phrases kɛ thok ɛn cɔl kɔn ɛ thok English. Banɛ ŋi̱i̱c gua̱a̱th ɛmɛ ti̱ti̱ni kɛn banɛ tin cɔl kɔn kɛn ɣöö banɛ thok naath. Ɛnɔ, banɛ ruac thi̱n kɛ gua̱a̱th ɛn bee, duundɛ ɣöö kɛ nhiam can ruac gua̱a̱th ɛmɛ, kiɛ ca dan ŋi̱eec kɛ tin kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛnɔnɔ. Banɛ jɛ tuɔɔk kɛ kuën ɛ nhiam. Nɛmɛ ɣän näk kɔcä. Ɣän näk kɔcä. Ɣän go̱o̱rä kuän. Ɣän go̱o̱rä kuän. Ɣän go̱o̱rä pi̱w. Ɣän go̱o̱rä pi̱w. Ɣän go̱o̱rä jiɛɛn. Mi tëë gua̱a̱th wi̱i̱ thi̱n dee lar ɣän ɣän go̱o̱rä jiɛɛn. Ɣän go̱o̱rä tɔ̱ɔ̱c. Mi näk niɛn dee lar ɣöö wa tɔ̱ɔ̱c, go̱o̱rä tɔ̱ɔ̱c. Gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ mi kɛn kɔn gɔ̱r, dee kɔn go̱o̱rä, nɔnɔ, go̱o̱rä tɔ̱ɔ̱c, ɛnɔ, dee kɔn lar nɔnɔ. Ɣän go̱o̱rä tɔ̱ɔ̱c, mi rɔ̱diɛn ɛmɛ daa la ɣän go̱o̱rä niɛn, ɛnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ mɛn go̱o̱rä liŋ ɣöö bia käp, kä ti kɔn kɛ nɛn tin gua̱a̱th ɛmɛni, kɛ ɣöö ji̱n dee rɔɔdɛ käp kä. Mɛn nhiam mɛ bi käp jɛn ɛ käp nɛmɛ, nɛmɛ cɔalɛ ɣän. Ɛ ɣä kɛ ɣä kɛ na. Mi dɛrɛ nɛmɛ cɔalɛ ɣä. Nɛmɛ cɔalɛ ɣä bäni. Ɛ ɣän. Kɛ jɛn na ɛ ti jɔk gua̱a̱th ɛmɛni. So cɔalɛ di, cɔalɛ ɣän. Deri go̱o̱r deri rɔɔdɛ käp kä. Nɛmɛ ɛ ɣän. Nɛmɛ ni ɛ ɣän. Nɛmɛ ɛ ɣän. Nɛmɛ ɛ ɣän. Nɛmɛ ni ɣän. Nɛmɛ ɛ ɣän. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn diaal cɛɛtkɛn. Okay, ɛ ɣän kɛɛliw. Nɛmɛ cɔalɛ di näk. Nɛmɛ ɛ näk, näk kɔcä. Tha̱a̱ŋ guäthni, mi ca wä ruac na kɛ jɛn mi cɔalkɛ mɛ näk, dɔ̱ŋ di guinyɔ näk raan, näk duɔ̱ɔ̱rkä. Kä Nuääri, mi näk kɔc ci ben, when you are cold, bi lar ɛn ɣöö näk kɔcä. I'm very cold, näk kɔcä ɛlɔ̱ŋ. Nɛmɛ näk kɔcä. Ɣän näk kɔcä. Mi dɔ̱diɛn ɛmɛ, nɛmɛ cɔalɛ go̱o̱rä, go̱o̱rä. When you want something, go̱o̱rä. Nɛmɛ kuän. Kuän ŋäc kɔn, ɣän go̱o̱rä kuän. Mi dɔ̱diɛn ɛmɛ ɣän go̱o̱rä pi̱w. Pi̱w kɛ tin mathkɛ, ɣän go̱o̱rä pi̱w. Nɛmɛni ɣän go̱o̱rä jiɛɛn, nɛmɛ cɔalɛ jiɛɛn. Nɛmɛ ɣän go̱o̱rä tɔ̱ɔ̱c, mi go̱o̱rä niɛn, ɣän go̱o̱rä tɔ̱ɔ̱c. Mi jɔak ɛmɛ ɣän go̱o̱rä niɛn, ɛnɔnɔ. Bi ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn duɔ̱ɔ̱pädan ɛn la kuɛn kɛ kɛ. Wanɛ kui̱c rɔ̱diɛn ɛmɛ, banɛ wä ruac kɛ kui̱ a i̱ni gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ ɣöö ruac kɔn kɛ ŋu ci kɔn ruac kɛ kui̱ kuën do̱p rieni. Mi kuɛn kɔn do̱p rieni dee kɔn kɛ kuën i̱di, canɛ ben gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛmɛ cɔali a, e, i, o, u. Wa, ya, ba, pa, ma. Gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ pa ma. Wa, ya, ba, pa, ma. Bi kɔn pa ba in lath guɔmɛ, ci kɔn kän kɔn gɔ̱a̱r rɛc. Wa, ya, ba, pa, ma. Kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɔn go̱r kɛ jɛ. Wa, ya, ba, pa, ma, jɛn nɛmɛ cɔali wa, ya, ba, pa, ma. Na, nha, ŋa, nya, ra. Na, nha, ŋa, nya, ra. Da, za, ta, sa, la. Da, za, ta, sa, la. Ka, ga, ha, ca, ja. Ka, ga, ha, ca, ja. Ɛ, ä, ɔ, o. Ɛnɔnɔ. Mi gui̱ci jɛ kɛ ta̱a̱dan dee naŋ kɛ jɛ, mi ji̱ ram mi di̱i̱t bi guɔ̱ɔ̱r kɛ kɛl kɛɛl, nɛmɛ cɔali a, nɛmɛ cɔali e, nɛmɛ cɔali i, nɛmɛ cɔali o, nɛmɛ cɔali u. A, e, i, o, u. Nɛmɛ cɔali wa, wa, nɛmɛ cɔali ya, nɛmɛ cɔali ba, nɛmɛ cɔali pa, nɛmɛ cɔali ma, ma. Nɛmɛ cɔali na, nɛmɛ cɔali nha, nɛmɛ cɔali ŋa, nɛmɛ cɔali nya, nɛmɛ cɔali ra. Ɛnɔ. Nɛmɛ ɛ da, nɛmɛ ni cɔali za, nɛmɛ cɔali ta, nɛmɛ cɔali sa, nɛmɛ ni cɔali la. Nɛmɛni cɔalɛ ka, nɛmɛ cɔalɛ ga, nɛmɛ cɔalɛ ɣa, nɛmɛ cɔalɛ ca, nɛmɛ cɔalɛ ja. Gua̱a̱th ɛmɛ, nɛmɛ ɛ ɛ, nɛmɛ ɛ ɣä, nɛmɛ ɛ ɔ, nɛmɛ ɛ o. Ɛnɔnɔ. Mi ciɛ ŋa̱ckɛ ti̱ti̱, deri thil riɛk kɛ ŋäcdu kɛ thok naath, kɛ kuendɛ, cu mɛn tin kɔn dɔ̱ŋ dee kɔn cɔl ɛn ɣöö ŋäcdu kɛ banɛ thok naath. Kɛ ɣöö kɛn banɛ thok naath kɛ nɛn kɔn kɛ ti gua̱a̱th ɛmɛ. Ca rɔ̱dan min moc kɛ cɛn gua̱a̱th ɛmɛ te dee kɔn kɛ ka̱n kɛɛl. Gua̱a̱th ɛmɛ mi ruac kɔn kɛ kui̱ a kɛ. Dee kɔn ɛ gɔ̱r di ɛn a. Let's say, a mi gɔ̱r kɔn duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ canɛ kak gɔ̱r ce̱tkɛ kak. Ɛnɔnɔ. Dee kɔn naŋ kɛ a kɛ i̱ ce̱tkɛ bir. Dee kɔn bir gɔ̱r, te kɔn kɛ i̱ ce̱tkɛ dit. Te kɔn kɛ o ce̱tkɛ canɛ nhök gɔ̱r, nhök. Te kɔn kɛ wu ce̱tkɛ luk. Gua̱a̱th mɛ tin bi remember kɛ tini. Ruac kɔn kɛ a, kä jɛn ɛ däär, ruac kɔn kɛ ɛ, ruac kɔn kɛ i̱, ruac kɔn kɛ o, ruac kɔn kɛ wu. Ti nɛn kɔn kɛ tini kɛn cualkɛ kɛ banɛ yuali kiɛ rɛy banɛ banɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ te kɔn kɛ ɛ, min ben piny gua̱a̱th ɛmɛ canɛ kɛl gɔ̱r ce̱tkɛ kɛl, canɛ wä kä ä, ce̱tkɛ kɛn, canɛ kɛn gɔ̱r, wanɛ kä ɔ, ce̱tkɛ kɔn, wanɛ kä o gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö bi kulɛ ŋa̱c o, ce̱tkɛ tuɔk. Kiɛ canɛ thok gɔ̱r thok. Gua̱a̱th ɛmɛn bi remember jɛn ɛnɛ. Nɛmɛ ɛ o, ɛ jɛn te däär gua̱a̱th ɛmɛnɛ, cualɛ thok nɛmɛ ɛ o. Nɛmɛ ɛ ɛ, ɛ jɛn ɛ te gua̱a̱th ɛmɛ, nɛmɛ cualɛ kɛl. Te kɔn kɛ ɣä, ɛ ɛmɛ ɛ jɛn te gua̱a̱th ɛmɛ, ɣä, cualɛ kɛn. Te kɔn kɛ ɔ, nɛmɛ cualɛ kɔn. Gua̱a̱th ɛmɛ ti diaal a ti ti nɛn kɔn kɛ ti ti däär, cualkɛ kɛn ɣöö kɛn kɛ banɛ tin cɛk jɔwdiɛn, ti la tuɔɔk kɛ ni kɛ riet kɛ thok naath. So mi tuɔɔk gee riet ci ti pay kɔn gua̱a̱th la ka tuɔɔk kɛ kɛ ŋu, tuɔɔk kɛ ba ɛn cɛk jɔwdɛ. For example, ka mɛ, ɛ ŋu, ka, ɛ ba ɛn cualkɛ i̱ ba ɛn cɛk jɔwdɛ jɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛnɛ. So dee kɔn jiäk ɛ te ɛ gua̱a̱th ɛmɛ tuɔɔk kɛ jɛ duɔ̱ɔ̱r ɛn ka ni gua̱a̱th ɛmɔ ce̱tkɛ mi te ka guɔ nɛmɛ ɛ kak. Okay, nɛmɛ ɛ a, a mɛ, a dee kɔn cɔl ɣöö cualɛ di, cualɛ ba ɛn cɛk jɔwdɛ, no, sorry, ba yɔl kä kiɛ rɛy bakä. Ti kɔn kɛ ka nyɔk, nɛmɛ ɛ ka bä. So ka mɛ, ɛ jɛn ci ben gua̱a̱th ɛmɛ. Di yɛ nɛn ɛ te, la ban tin cɛk jɔwdiɛn la tuɔɔk ni kɛ riet kä la kɛn wiak guut bä kɛ riet mi gɔ̱a̱r kɛ riet. Okay, can wee kä mi dɔ̱diɛn. Ti kɔn kɛ i̱, nɛmɛ cuali i̱. Di nɛn gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ bir. Däär gua̱a̱th ɛmɛ i̱ jaathin. Ba mɛ, mi nɛn kɔn mɛ la cuali ba kɛ thok naath. Ba mɛni. Ba mɛ ɛ jɛn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛni. So, ɛ ba ɛn cɛk jɔwdɛ. Kä thok naath, deri guɔ̱r, deri listen ti, deri ka guuri kɛ ɣöö bi kulɛ tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ ɛnɔnɔ. Ŋäth ɛn ɣöö ti diaal lat kɔn kɛ ti kɛ ŋuan dee ji̱ luäk, ce̱tkɛ mɛn ci kɔn tok gua̱a̱th ɛmɛ a, ɛ ba ɛn cɛk jɔwdɛ, ba mat ba yɔl kɛ kiɛ rɛy bakä, ba mat ba ɛn cɛk jɔwdɛ bɛ ji̱ nööŋ ɣän. Ɣän näk kɔcä, ɣän go̱o̱rä kuän, ɣän go̱o̱rä pi̱w, ɣän go̱o̱rä jiɛɛn, ɣän go̱o̱rä tɔ̱ɔ̱c, ɣän go̱o̱rä niɛn. Inɔnɔ, bi cuɔ̱ɔ̱ŋ ɣöö nhiam. Banɛ cuɔ̱ŋ ɛ gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ jek kä ŋi̱i̱cdɔ̱diɛn. Mi ti̱i̱ kɛ thiec bä, gɔ̱r piny wanɛ mɔ. Cu jɛ pär ɣöö jɛn ɣöö ji̱n bi channel bi jɛ support, bi subscribe. Kä Nuer Language School, bia tekɛ mal.